iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Di arabi na pa na kay masayag ni Daddy, Manang Erika. Uwan nga rot adin ko. Ubing tapay di maulila tayo tina. Sayta, awanan ni Daddy. Pinanawan na tan. Ulila tan adamang manang. Hindi ka agdana. Uray awanan ni Mami kin Daddy. Saan ka abay-bayan adik ko? Manang, ikarikit isang wanan timang kay ni Daddy. Aramitin, ti amin parakan ka. Saan ka, baybaya? Nga urayan niya pa iti mapaspasamak ilay. Agyaman nagmanay. Ipatpatag ka. Ipatpatag ka matunay-unay, ating ko. Agyaman nag-itipan ang itulod mo kanya ka, Teddy. Awan ang nyaman na. Ay ayatan ka. Kat pakaragsakak iti panang sukon ko kin ka. Ken panang itulod ko kin ka. Nga agawid iti inal daw Erika. Ay ayatan ka mo, Teddy. Kat sapay la ko ma. Tasaan kan tungag baliw iti panagayat mo kanya. Saan to mapasamak dayta? Ay ayatan ka. Kat din to maumat ti panagayat ko kin ka. Nga urean niya pa iti mapaspasamak. Agyaman nagmanan. Kat ikarkararat ko asapay la ko ma. Tasikan ti lalaki anay kari apara kanya. Agyaman na kani. Kat ikarik. Sika kat sikan tula ang ti ayatag. Ngawan patinggana. Awanan sa balipay. Kumusta kayon kan Erika, pare Tidi? Nasaya at mo't pare. Awan parikot iti ayan ayat ni. Nasayaan mo kasta. Pilibak mo titinubya ma. Apaya ako nam ti kasta pare Vincent. Ulila daw na demang kanilain. Kit ison tinakakamo kadagiti amin a negosyo. Anak panawan day di Tito Mauricio nga amada. Nagagat ken nakasingsingpet nga anak tinubyam. Saan la day ta pare? Man nakaawat ken saan man naging bubukod ni Erika. Ken kang ronani ti amin. Manang ipatagakabsat ti kayan ayat ko. Nagasat ka talaga keng kuana, pare Tidi. Agyaman pare. Di ka agdanag. Kat si kanto ti Bisman inton agkasar kami kin ni Erika. Agpeso? Buwan pare. Agyaman pare ya. Namnamag detang imbagam. Saan mo aliplipatan pare? Domingo ita. Awan seret ni Elaine iji pagadalan nga iman manihwak. Ay, dito yak gardindang agtrabaho ita. Agdalusak. Ma'am Erika. Ay, may kayumot dito ay garden, ma'am. Kaya't kayo nga kainistorya, Mang Anton. Ay, kasta ka di, ma'am. Ay, tinasayaat. Umay kayo, ma'am. Mapantayo kung maagtugaw kabayatan ti panagin istorya tayaw. Agyaman na. Ita, anya ti kaya't yung pagsaritaan tayo, ma'am. Umuna iti amin. Agyaman na iti kinagagat kinasingpot yung amang itultulod kini Elaine iti pagadalan, Mang Anton. Ay, awan ti rumbang nga pagyamanan yung kanyak, ma'am. Arami deklaan ti pagribang akas driver yaw. Anyat panagkunayo, Mang Anton. At angatan kaayan-ayat ni Elaine, ajak ammo. Ha? Ada ka di nadnadlaw yo, kaayan-ayat ti kabsat ko. Iti panangitultulod kan panagsuksukon yo kan kuanay di pagadalan. Ay awan ba ma'am? Ay ngamti amok akat awan pa'y nubyaw ni Ma'am Elaine. Nasaya at no kasta, Mang Anton.
Ket dakkel apagyamanak iti kinasingpet yu kada kami agkapsat. Ay, awan na nyaman na ma'am. Manipod nagasawan day di madam kun siraan naganak yaw. Kat siya ako unti talken da driver kun gardeniraw dito'y balayaw. Iso nga ibilang kayon saan asab sa balikan yak ma'am. Ibilang kayo na pudpud na kapamilyak. Agyaman ako na Mang Anton. Ket maragsakan ang itiday tanging bagayo. Ay, Ma'am Erika. Nagsaya at kayo unay. Ket naggasat kami ng kabsat. Tauray awanan da dadi ken mami. Ket saan da kami abinaybayan. Nagtalinood kayo lata amay sa kadagiti matalik dito'y balay. Ay, nagasatakmat kada kayo, ma'am. Tanasaya at kayo kanyak manipod iday. Manipod kada sir, ken madam anaganak yaw. Aging kada kayo nga anak da. Kahit nagsaysaya at kayo amin kanyak. Nagasatak kada kayo, anagbalin nga amok, Ma'am Erika. Apay, nga itala sumangpat ka Elaine. Rabiin. Manang Erika, nagkaring ka pa ilagayan? Wen, kat itay ka pa ilaan nga urayin dito'y salas. Apay nga itakalaan. Kuha manang. Apay, adi ka makasungbat. Naggapgapwam ha. Iti ayam na kiti barkadak manang. Naggapwan nyo. Nagjajamin kami iti balay ti may sa kadagiti barkadak. Kasta? Wan manang, pasensya ka na, tsak nakapagpakadakan ka. Amom, Elaine. Awan magparikot asin murot ka kadagiti barkada. Ti kayat kulaang, kat nagpakada ka kumamat kanya. Sorry ha manang, saan to na maulit pa eh? Okay. Malan, mapan ka agpalasan, ta aginanakan. Masapa ka pa nga agring inton bigat, ta masapa ti klasem, ading ko. Agyaman na, tapinat gamit at iawis ko. Nga may tamangal daw dito yung restaurant, ani. Amangan nga minagpasugmod kan kanya, honey. Ha? Masansan nga awisan nga umay mangal daw dito yung restaurant. Italaan na patgan ka. Pasensya ka na, honey. Busy ak namin na talaga kadagiti na panawan day di daddy ang negosyo. Ada ko maipagpakasikin ka no mabalin, honey. Anya day ta, honey? Saan mo kumamot abaybay anti salunat mo? Ikam kumamot iti panahon ti bagim. Sana ti negosyo latan ti pampanunutam. Teddy. Amangan no anyat mapasamak mo. No kasta abaybay amot ti salunat mo. Pasaray, maminsan kala amangan iti agmalam. Gapo iti kinabisim iti negosyo, honey. Kwa, honey. Please, saan kumamot akasta? Saan mo kumamot abaybay anti bagim? Nang ro na ti salunat mo. Panunutom ko kasanulangin Elaine. Nadadakas ang mapasamak mo. Ha? Kan siyempre, panunuton na kumamot, honey. Saan mo kumamot aliplipatan ti ayan ayat ta? Please? Honey. Panunuton na kami mat kumaamang ipatpatagkin ka. Kan mga ayat, honey. Maladawak nga gawid din ton malam ha, Mang Anton. Urain niyo tiawag ko, sakbay nga may daksukunan. Nga, ma'am. Di manang Erika ti pampanunuta man niya, Mang Anton. Nga amangan mo ago nga? Ay, Ma'am Elaine. Di kayag danag. Siyak ti magkam mo. Awagak ni manang Erika. Kat ipakamog kan kwa na, amaladawak nga gawid din ton malam. Basta urayan niyo lang ang tiawag ko, sakbay nga may daksukunan, Mang Anton. Tadi kay matagtagan to, manguray ka niya. Ay, sige, ma'am. Sige, dito yakon. Sige, Mang Anton. Agyaman na kita pa nang intulog ka niya. Sige, ma'am. Agyaman. Makainanaak matlang. Makatuturo ka talaga na. Napampanog ako na itinagmala. Diyos ko. Agyaman.
Tanalpas manin iti nagmalam. Anay iring Pasko nga awan parikot dagiti trabaho. Kat pagyama anak unay apo. Tama isaksakad ko nga awan parikot dagiti negosyo ana panawan day di daddy. Sapay lang kuma. Taag tultuli ti amin anasayaan. Babaan iti panarabay mo kanyak iti inaldaw. Kan kastamat tin adawadag. Atarabayom ti kapsat ko iti panagadal na apo. Saan da kami kumaabay-bayan nga agkapsat, Diyos ko. Kasta ka di, honey. Okay. One, honey. I love you. Bye. Papaw, kanyan na kinalailo na ita, pare. Siyak man ang tinakitang pare Vincent. Talaga mo. At apay, I love you. Bye. Apo na yun. Anyan na pa nag-isip mo. Kan nadadlawin, ti kinaragsak mo gapit tayo ayat yo kun Erika, pare. Ay, sika talaga pare. Ngam, dahito lang ti may bagaking ha. Anya dayta pare? Saan ka ngagbiddo tamang loko king kuana? Taure anyan tupay tar aramidem. San kanto na makasapol iti sa bali a babae akas king kuana? Saan to ang mapasamak dahit apang panunutom pare? Nyakan sa... Nasayat, ng palagip lang merkidiging ka, di na ibagak. Munmutkit di ah. Kat dayto'y matisungbat ko iti dayta anay bagam. Oh, anya dayta? Jak to isukat ni Erika iti sa bali a babae. Isula ang ti babae ngayat iti tong palbiag ko. Ni Erika ti babae ngay datag ko iti altar pare. Good morning! Agring kan, Elaine. Good morning, ading ko. Happy birthday. Ha? Awata mo na, ate. Awat ko asagot ko kan ka. Manang, awata mo ti sagot ko kan ka ko na. Happy birthday. Agyaman at manang. Anya da ito eh. Lukatam tapno makitam. Wow! One set nga alahas. Quintas, aritos, sing-sing, bracelet, relo? Agyaman nagmanang Erika. Magkaragrang sakit. Magusto ko na dito asagot mo kanyak. Agyaman ako na kan kamanang. Maragsa ka na. Tama gusto ang tisagot ko kan ka. Happy birthday man kanayon mo kumaalaglag pa. Ay pating ka. Pasensya ka yun. Dito'y latan balay nagcelebraran tayo iti birthday, Elaine. Okay lang kanyak manang. San abale, tagkakaimas mat dagiti pinaisaganam kadagiti babaunan a pagsusanguan tayo ita kadamanong Teddy. Siyempre, espesyal kan ka itang aldaw, Elaine. Iso nga espesyal mat ti pinaisaganak at taraon kadagiti babaunan. Agyaman ak manang. Happy birthday, Elaine. Oh, atoy. Awatom ti sagot ko kan ka. Ha? Wow! Agyaman na ka manong Teddy. Anya da ito eh. Secret. Sika talaga. O sige, dyan tulangan si Led ko iti panglukatak iti da iti regalong kanyak manong Teddy. Agyaman akmanan. Awan anyaman na. Napatag ka kanimanang mo. Iso napatag kamot ng kanyak, Elaine. Aywan gayam. Awatem da ito, Elaine. Ha? Sobre? Ha? Kwarta mo tilinaon na manang. Para kan kaday ta akwarta, Elaine. Para iti panang celebrar mo iti birthday kadag iti gagayem mo. Agpaiso, manang? Wan, awisam dag iti gagayem mo. Mapan kayo, iti kayat mo apag-celebraran nyo ita a birthday. Agragsak kayo. Agyaman manang. Agyaman nagsingpot ka talaga.
Jak mas bahalan ti kinaragsak ko, ita kasangay ko. Maray awak ang makakitkita iti kinaragsak yung agabsat. Umanaya na pakaragsakat, no makitkita ka na ragsak ti ading ko. Nakasingsingpat ka talaga, honey. Manangipatag ka akabsat. Agyaman nak itiday tangin bagam, honey. Nagasat launay na Elaine. Tas ikati nagbalin akabsat na. Saan ka man naging bubukod akabsat? Ni Elaine laangan tinabati kanya kakapamilyag. Ulila kami ademang. Iso arong bang laang agpinatag kami. Aglalo, dudwa kami laang agkapsat. Di ka agdanag, honey. Ay-ayatan ka. Katipat-patag kumatan ni Elaine, akabsat mo. Ibilang dak kumamatan na kapamilyayo. Agyaman na. Kasta ti panagayat ko kin ka. Aramidak ti amin. Maparagsak ka laang, honey. Oh, Elaine. Rabin. Apay nagtakapailan dito salas. Manang Erika. Apay nagsagsangit ka. Managip ko ni Daddy. May iniwagtan ko na. Ha? Sayang anya. No saan ko mga limad ka data ni Daddy nga da nakaroon sakit na. Saan ko manapaypay kadandan nata kumapay lang aging gaita. Si bibiyag kumapay lang ni Daddy. Elaine. Tsak makaturong manang. Malaglagip ko dagit yung nagraragsak na aldaw. Hindi ka dandan natapay lang ni Daddy. May iliwag po na yun kunakuha na. Gusto na ita na panagsaksakit mo, ating ko. Awanin ni Daddy. Pinanaon na tan ni Mami kang Daddy. Ngam di kagdanan. Adaak dito, Elaine. Aramidag ti amin para ka. Saan ka baybayan, ading ko? Agyaman akmanan. Agyaman ako na ikan ka. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mapantan, Mang Anton. Ha? Ay, nabardag ka, Ma'am Elaine? Anya, nabartag na ibagbagang Mang Anton. Nakainumak lang. Saus, naginom ka iti arak? Basit lang. Dari naman anya tiraman ti arak. Ay, ala ka, Ma'am. Hagungot lakit day ni Ma'am Erika no Ma'am na day Saan nga taon. gungal? Saan na mamuan, Mang Anton? Ha? Saan nga gungal? Ni Manang Erika? Saan na mamuan na naginumak iti arak? Basta saan mo ipagpagkan ko na, Mang Anton? Ay, Ma'am Elaine. Saan mo nga ipagbagakin ni Manang ko ang naginumak iti arak? Ha? Ay, Mang Anton? Please. Please, Mang Anton. Pasensya kayon, Mang Anton. Dahil nasa paunay nga agpaytuludak ka na kayo di opisina. At ngamin importante nga aramidag ama sa pa di opisina. So, di ako na uray ni Teddy amang itulod kanya. Ay, Ma'am Erika. Itay ko pa hila amadmad lang. Kasla, madandanagan kayo, Mang Anton. Adda ka di parikot, menu kayat yung ibaga kanya? Ma'am. Mang Anton? Ada ko maibagak kada kayo. Ngam, nairanamat nga apura kayo, Ma'am. Okay. Apaman ang makasangpet ta iti parking lot iya opisina. Agsarita tapay, Mang Anton. Uwan, Ma'am. Agyaman na unay, iti panangipod nung kanya naginom iti arak ni Elaine, Mang Anton. Sigurado lakit daya kaguranak ni Ma'am Elaine, no? Ma'am, wan na nagpuno aking ka, Ma'am.
Di ka agdanag, Mang Anton. Tsak ti makaam mo. Bagbaga ak ni Elaine, asaan arumbang aguraan na ka iti panagpudnom kanya. Agyaman ak, ma'am. Diyak ko maagpudno kada kayaw. Ngam, napanunod ka arumbang laang amamuan nyo ti mapaspasamak kini Ma'am Elaine. Agyaman ka talaga kada kayo, Mang Anton. Kandak kala pagyamanak iti panangisakit yu kini Elaine. Awan anyaman na, ma'am. Sige, Mang Anton. Agyaman iti panangitulod yu kanya. Aganad kayo iti panagsubliyo di balay. Kastamot ten iti panangitulod yu kini Elaine iti pagadalan. Wan, ma'am. Mapana ka. Napanan ni Mang Anton. Mapanak mo ito opisina. Impaglaan. Tanasing pa kan mapagtalkan a driver ni Mang Anton. Mapanunot na asaan ang nasaya at inaramid ni Elaine. Iso ang nagpudno kanya. Talagang imbilang na kamin kini Elaine asaan asab sa balikan ko, ana. Kinaulbod timbaga ni Mang Anton kan ka, Manang Erika. Ano niya? Ulbod ni Mang Anton? Elaine! Agpay sumat. Sana po no timpulong na kan ka. Kaano pa'y anasursurum ti kasta pa nagsasaom iti padam at tao, Elaine? Ha? Pinadakkel da tadag iti dadakkel ta iti nasaya at asursuro. Apay akas takamatan nga agsasaom may papankin Mang Anton. Saan mo ko maagurguraan ni Mang Anton? Nagbudno kanya ka. Gaputa, isakit na kaunay. Saan akayat nga agbanag ka asaan anasayaan? Manipod nagasawan dagiti dadakkel ta. Ni Mang Anton ti driver da. Amom day ta, Elaine. Na istorya day ta kadataday di daddy saan ka di? Driver, gardinero tayo ni Mang Anton manipod, sipod pay. Nasingpat kan mapagtalkan. Nabayag a panawan a pinagtalkan dagiti dadakkel ta. Datang tulaki din di saan nga agtalakan ko, na? Manang, nulabsan ti agsaon. Nalipatan na pa yung tinangasawa gapu iti panagpaay na iti pamilya tayo. Kasta ti kinapudno na nga agpapaay kada tayo ni Mang Anton ading ko. Ita, kayat ko asika mismo ti agpudno kanyak, Elaine. Ha? Pudno ka di? Anaginom ka iti ara? Wen Manang. Agyamanak iti panangaklon mo iti kinapudno ading ko. Ha? Saan ka kagungat? Iti panaginam ko iti arak, Manang? Apay ko mga agungat akmay. Ha? Numabalin, Elaine. Diyak kayatan ang maulit pa'y iti panaginom mo iti arak. Agadal ti anasayaan. Saan abali? Tadandani kan agturpos iti college. Makapagtinulong tanton, amangi manihar ka dagiti negosyo, anapanawan dagiti dadakkel ta. Apaman amak pagturpos ka. Manang? Panunutin ta ko mga agpadpada, ti pagsayaatan ta ading ko. Saan ta ko maasayangan laang tinapintas a panagbiag, nga empaay kadataday di mami ken daddy. Nasayaat mat. Tadimngagtin ka ni Elaine, honey. Nasingpat ni Elaine, honey. Dumngag iti pamagbaga. Basta laki ti nasaya at ti panakisarita ken kuana. Kasta ka di? Uwan, honey. Nasingpat ti kabsat ko niyo. Wanan. Mamati akmat kat. Nasingpat ka. Iso nasingpat mat ni Elaine. Agpada kayong agkabsat. Apa yan nagmisuot ka matan? Imbaga magpaiso, nasingpat kami ng kabsat. Agkatawa ka mo. Pasla, imbaga mo to, nasaan nga agpaiso, nasingpat kami. Anya? Nay, saan mat nga iti kasta, honey? Nagkatawa ak, tamaragsakan ak una iti kinasingpat mo kin Elaine. Ha? Man nakaawat ka launay. Nakasingsingpat ka talaga, honey. Kung
Congratulations, Elaine! Agyaman ak manang. Happy graduations, Elaine. Agyaman ak manong Teddy. Maragsakan ak unay para ken kaading ko. Nakagraduar ka matlaangan. Gapoy ti ado nga anos mo kanyak manang. Sikat nagbaling nga inspirasyon ko. Agyaman ak unay ti kinasayat mo ha. Kansaan na ka binaybayan. Sikat ti pangidatunak iti panagbaligik manang Erika. Agyaman ak. Ipatpadag kaading ko. Kastakmat kan ka manang. Apaya di kay pelagkasar ken Erika. Si kamat pare. Kagrad-graduar pa lang ni Elaine. Agkasar kami adagos kin Erika. Anya ko ma. Naggraduare ni Elaine. Awanan ti rason adi kay pelagkasar. Pare, Pare, pamagbagalaan akas nasingadagay mo, tibagaking ka. Saan ko ma ngagsaksakit tinaka mo kanya? saan pare? Apay ko mga agsakit tinakam ko ken ka. Katsikati kasingadan nga gayem ko. Una niya, nalipatak mo ting nagpaiso. Anya, sika talaga pare Vincent. Naangaw kalaunay. Seryoso na ito pare. Apaya di kay pelagkasar ni Erika. Ado pa'y dagay ti rumbang nga si kaswan ni Erika. Nang runa iti negosyo da. Sana basta latan italagkin ni Elaine. Kaputa nakagraduaran. Amumatan. Sana basta-basta laang ti negosyo ang napanawan ti dadakkel da. Ay, sabagay. Aguray ka man. Apay aya asang kadagulit mo ti panagkasarmi ken ni Erika. Ako pare, pasensyakan. Makadkadlawa ko na pare Vincent. Excited ak ngamin ngagbalin na bisman mo. Anya? Andaan am amin nga imbagbagak ha, Elaine. Masapol anapig sa tinakam mo amang manayhar iti negosyo. Wan manang, saan abali? Dadaka mo tamang tulong kanya. No kas pagarigan ta ka sa pulak ti tulong mo. Saan ka di? Amo, kasaan nakabaybayan? Saan mo ako na intikas ta ading ko? Ta saan nga agnanayon nga adaaklaan ti abay mo? Anyaman nga oras akasapulam ti tulong ko. Anya, di tayo lang mo ti mapasamak. Agsarsarita ta ita. Ang mga no madamdamalaan kat madisgrasya agkat matayak gayaman. Ala, anya ka din na itang ibagbagam hanang. Puno ti ibagbagak ading ko. Saan tayo nga amo ti biyag? Adadag iti pasamak adi tayo namnamaan. Akala at latan ama pasamak iti tunggal may sakada tayo. Kaya't tayo man wano saan. Nakaul-uli magkayo matmang Anton. Anat pampanonoton nyo? Ay, Ma'am Erika. Ibagayaw laeng, nadakayat yung nga ibaga. Di kayang babain. Eh, mapampanunot ko lang amay. Nakapagturpusa ni Ma'am Elaine. Addan katulungan niyaw itinegosyo yaw. Apay, di ka pa ilaagsim pa, ma'am. Ha? Ay, amo, ma'am. Nariga ti agmay-may sa akas kanyak. Agmay-may saak. Sa anak-anagas asawa. Ti amok ngamin iday kat okay lang. Naragsaka kaon nga agmay-may sa. Nga uray awan asawa. Ay, dakal gayam ti bidot ko dahil nga impagarukaw. Mang Anton? Narigat at trabaho kan kwartalatan ti pampanunutan, ma'am. Panunutan nyo ko, mama, ti agbalintaw ang masakbayan nyo. Akas may nga adaan pamilya. Adaan asawa, kan anak, ti kahit ko asawan, ma'am. Ha? Ay, nay, ala, ada tayong matgaya man dito'y batok ti pasdak negosyo, ma'am. Ay, pasensya kayaw ni ti kinatarabitab kaw. No anyala ditan di na ibagbagak kada kayaw. Di tayo napupuutan. Ay, nakasangpat tayong matgaya man. Awan anyaman namang Anton. Sige, dituyak nga rudan. Sige, ma'am. Agyaman ak manan iti panangit tulod mo kanyak nga Anton.
Awan anyaman na Ma'am Erika. Pasensya ka na, honey. Nung italaman ng anak at kag tiawis mo amangan dito iruwar. Okay lang, honey. Maawatan ka. Sapay lang ko, ma. Tadi kan tumaum-uma kanya. Gapo iti kaawan oras ko kan kano dagduma. Honey, saan to ang mapasamak dito nga ibagbagang? Apay ko maama-umaak. Kan ay ayatan ka. Ket sa anak to ang mauma ang mangawat kan mga ayat kan kaitiag nanayo. Agyaman na, honey. Nala, mangantan. Itulod kan apaman amalpasta. Amo ka nabannog ka. Kaya't mo ti aginanahani. Agyaman at iti amin apan nakaawat mo kanya, honey. Ay, ayating kaunay. Panag ko na kabailamon nga imanihar nga agmay sa timay sa negosyo tayo, Elaine. Di grocery ay jay multi kayat ko asawan. Kayat mo asawan? May talagmon kanyak asyak ti mangimanihar iti dayjay manang? Apay kiti na saan? Wow! Talaga? Wan, iso ang manipod ita. Makaamukan ang mangimanihar iti dayjay. Thank you! The best ka talaga, manang. Gaputahan the best kamit para kanyak ading ko. Agyamanak, manang. Ipatpatag ka. Kasta akmatkan ka. Kanayon mo ko maalaglag ipan tibilin ko, ha? Ha? Saan ka nga agbalin ana nga to unay kadagiti taom? Kadagiti trabahador mo ti kayat ko asawam. Ikam iti importansya ida. Ket iti kasta agtrabaho da anasayaat para ken ka. Wan manang, tigagdanag. Kanain ko laglagi pan amin apam magbagam kanyak. Agyaman na. Aywan gayam. Imawag ni Teddy kanyak itay ang nasapsapa. Saan nakano ang may tulod itay ija opisina. Isaan siya apon ang mismo tag maneho di ko check ama pa nagtrabaho. Itulod na kalangan ni Mang Anton. Sakbay nga itulod nak manang. Saanan? Kabaulak mat maneho? Kan sigud mat maneho ak iti ko check ama pa nagtrabaho no daduma. Itulod na kakit din ken ni Mang Anton. Kat makaamu ak mat tan asomrak ija opisina. Nagsakit ti ulo ka. Masapul asumre ka kita ija opisina. Ado dagiti rumbang nga asikas wakid jay. Agi amanak. Addan ni Elaine akatulong kadagiti negosyo mi. Ay na, nagsakit na talaga ti ulo ka. Kina, kasla, maulawak ba ta? Apay na. Apay akas to'y matan. Nagkita ka. Diyos ko. Maulawak. Talaga. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno nga yung kami patangatang. Agyaman ang unay, iti kinasayaan mo, Apo. Nalasatak ti aksidente, anapasamang kanya. Babahan iti panagtaramay mo iti biyag ko. Akas pinaswam, Diyos ko. Impagarup ko lakit din. Amakaya ko nitay. Gapo iti panakay tungpar iti kotse. Sugat lang iti natumapas at ibaging tinapasarak. Agyaman ak. Saan na kami na ibayan, Diyos ko? Nilang kandeli.
Awan pa'y makaamo ka na kwada itinapasamat kanyak. Ada na panunod ko nga aramidan. Anya nga tano. Kasaritak anasaya at ni Doktor Anang taming kanyak. Barang umanugot, iti kayat ko ama pasamak. Kuna ti doktor. Nga urayan talangan nga agsubli ti puot ni Erika. Angam. Apay nga aging kaita. Kat di matla agsubli ti puot na. Wan nga rod manong Teddy. Madandanagan ak una yan. Anya ti aramidon ta. Numakapuot kat maamuan na ti kasasaad na. Gapo iti pan naka-aksidente na. Anong Teddy? Ha? Manang Erika? Manang? Sa dinute, ayan ko. Agyaman na. Nakapuot ka matlangan, honey. Manang Erika? Aniyan, napasamak kanya. Sa dinute, ayan ko. Ay, anasig nga ti makitak. Awan aplos ti makitak alawak. Honey, adda ka dito yung ospital. Hospital. Wan manang. Naaksidente ka. Aniyan. Apay ati mo ituloy ti iba kang Elaine. Honey, adda ipudnomikin ka. Katsapay la kuma. Tagtanang kalaan. Ani, tita. Mana. Sigun iti doktor anang tamingking ka. Naapektaran dagiti matam. Iti panak-aksidente. Kat saan kan makakita pa'y, honey? Di tatipod naman. Kaya ti kasawan. Bulsa ka ko. Erika, honey. Saan mo na ang ibang pagayo? Saan? Nukasta, nabulsak ni Ma'am Erika. Wan Mang Anton. Ay, Diyos ko. Apay ana pa uli magkamutang, Ma'am Elaine. Pampanunotak dagiti negosyo mi. Kasanulangan ita. Takas di matanti ka sa saad ni Manang Erika. Ha? Anyan di kas dyan napasamak kini Manang. Ay, san abalay, Ma'am? Uray na bulsa ka ni Ma'am Erika. Ikat tinapatag si Bibiyag. Mang Anton. Ay, no para ka niya. Nasaysaya at pailaan tikas di napasamak na. Basta lakit di si Bibiyag pailaan. Saan anatay, Ma'am? Mang Anton. Agpay sumat. Saan ka day, Ma'am? Uray na bulsa. Basta si Bibiyag. Na nasaksakit ka da tayaw, no? Mapukaw tayaw ni Ma'am Erika. I love you, honey. Nga uray. Bulsa ka kon? Wan, honey. Awan anyaman na kanya. Nga uray bulsag ka. Tinapatag. Si Bibiyag ka. Ha? Uray niya pa iti pagbalayawan tilangam. Ay ayatong kalata, honey. Awan ti mamagbaliw iti panagayat ko kan ka. Kahit mo ka diti mangan iti prutas. Yukisan ka, tasubwan ka, honey. Oh. Agyaman nag iti Diyos. Tasaan ka anapukaw kada kami. Jaklakit di kabalan. No sikat ti mapukaw iti biyag ko.
Masakitan ak unay, itikas ta na pagtuno. Kat ikarik, saan ka abaybayan? Kasin naranay nak, anyaman ang mapasaran ak kinarikat. Kadwanak latta, hani. Pasensya ka na. Tasaan ka unay ang mabambantayan dito ospital, manang. Busy ak namin kadagiti negosyo tayo. Kat, kumusta ang dagiti negosyo tayo, Elaine? Nasayaat mat? Nasayaat, lukas ta. Wan gayam, nakasarita kon ti doktor amang tangtamingkan ka. Mabalin mo ka ng tirumor dito ospital, manang. Manang, kapigsaam ko matipakinaka mo, ha? Di kagdanag. Saan da ka baybayan? Adda kami kinimanong Teddy amang ipatpatikkan ka. Agyaman ang ading ko. Kat sapay lang uma. Tasaan adong tentigundaway. Ama uma kayo amang ipatigkan niya kapo iti kasasaad ko. Saan manang? Di kagdanag. Saan to ang mapasamak tayta? Kumusta ka na, Erika? Vincent? Wan, siya karot. Lading itik tinapasamakin ka. Ikarkararag ko ti panakimbag mo. Agyamanag. Bulsa ka kon, Vincent. Erika. Manangasit niya po. Napukaw man tilawag ti panagkitam. Ngamore kaskasan. Sana pa'y langin tulok ang mapukaw da ka. Amungon di kahit ko asawan. Vincent. Laglagi pang kumakanayon. Siguro, may sa dayta apasamakin ka. Tapno agbaling ka pa'y anatip ka na. Ha? Numaminsan, at daragiti pasamak di piyak tayo. Adi tayo namnamaan na rumtang when numapasamak. Gapuday tayo ti pan nakaamiris tayo kadagiti basbasol tayo. When nagkurangan tayo. Kat iti dayta ka nito apagtan iti piyak tayo. Di ta mapanagnakan di pudpudno amang ibat patag. Ken mga ayat ka na tayo. Vincent. Kasi nga nagayam ko ni Tidi akay na ayat mo. Isuan na singit ka matang kanyak. Amok di kinasingpat. Ken kinaresponsibilidad mo. Isu nga ididamo pa lang ayam amo na ka ni Tidi kanyak. Kas nubya na. Maragsa ka nak para keng kuana. Tamok ang nakatumpong iti babae ang mapagtalkana. Panubok la day takin ka, Erika. Nasipngat man di makita mita. Dumteng tumot lang di kundaway apa nagsubli ti lawag para kin ka. Nagsayat ka atao. Ketikar kararag ko nga tinikudan ti amin. Apa nagladladingit mo ita. Gapoy tinapasamak mo. Ragsak tumot lang ti mapasaram. Iti kamaudyanan na. Tapay nga inawis na dito yung restaurant, pare. Kahit ka nga minamakita ang mga nanasayat. Anya, si ka talaga. Domingo intun bigat. Awan sa ragay opisina. Aginana ka kumamat ang nasayat, pare. Masapa ka mapan iti balay da Erika entun bigat. Takas iti sigod. Masapa kami ang mapan makimisa. Maawatang kahit ipanangan andingay mo kini Erika. Aglawid-lid ka sa sana. Ikam kumamot iti panawon ti pagim ang makaina na iti hosto. Pare. May aywanam ni Erika. Baybay amod tong disalunat mo. Sana bale, pare. Tinapatag kanyak. Kat maiwanak ang nasayaat ni Erika. Uwan ang... Siyak lang ang mga rudan tinagsakit. Basta saan kumaakas jay tinapasamak iti nobyak. Pare, Teddy. Wenno saan? Siyak lang kuman tinakapasamakan tikas jay. Saan ani Erika? Sana balin asyak ti agrigrikat. Basta saan lang at ibabae ngay ayatak, pare. Pare, Teddy. Ngam sana balay. Takas na ko namon kanyak. Anasay-saya at laengan akas jay tinapadeng na.
Ngam iti, mapukaw kada tayo ni Erika. Bilibak at talaga king kuana. Sigudan nga day dayaw ko unay ti kinasingpat na. Kan kinaresponsibilidad na. Katamong ka di, nakarkarumanan ti panangidayaw ko king kuana ita. Ha? Iti kasasahan na ita. Nadnadlaw ti kinaladingit na. Ngem diyak man la nakita ang nagluha. Di nagsarsarita kami maipapaniti na pasamak king kuana. Napigsa ti pakinakam na. San akas iti daduma apakasamakan di kasjay. Ama kapanunot iti sana nasayahan. Mapukawan day tinamnama. Ngagbiag pa iti nasayahan. Amok, masaksakitan unay ita. Iti napasamak na. Iti kasasaad na ita. Ngam, pagpakiridan na laang ti pakinakam na. Ipagpagapo na siguro kin ni Elaine. Ken ka pumutan siguro king kapare. Makikita na nagiti sakripisyo nga aramidam. Da kayo, iti kapsat na. Ti panangasikaso ni Elaine ken kuana. Kabayatan mo ti panangasikaso na iti amin a negosyo da. Ken kastamol king ka. As-asikaso mo at kabayatan ti panagtrabaho may opisina. Uri na bambanog kayo? Marik nga nalata ti pamatagyo king kuana. Banag. Amang patpatid karking kuana. Amang panunot iti kasasaad na itan. Maas-asyanak na makitkitak ti kasasaad na. Amay san abulsa, pare. At dadagiti kong taway. Akayat na nga iridap. Kabayatan. Ti kadag iti abay na. Makasangitak. Amang matmatmat kin kuana. Lap-lap-dak. Ti managtarad-tad na kitiluak, pare. Taamangan na makariing. Kat madlaw na ngagsangsangin na gapukin ko na. Pare, Titi. Nagsakit, pare. Nagsakit a panunutan. Abulsak itan ni Erika. Agyaman nakipikanayon apa ng palagip mo kanya. Kadagiti rumbang nga aramidak. Maipapan kadagiti negosyo tayo manang Erika. Awan anyaman na Elaine. Agdamag kalata kanyag. Anyaman nga oras. No, ada kayat mo adamagan. Awan parikot kanya. Wan manang. Elaine. Ada kumapay kayat ko nga ibagakan ka. Anya dayta? Agpa-opera iti mata. Ha? Agpaiso manang? Uwan. Dahit ako matikayat kung ibagakan ka. Hindi pa ilaan karuruar mo yung hospital manang. Pampanunutak ng imposible adi mo mapanunot. So nga uraya kasi ka mismo ti mangibagakan niya. Elaine. Ado ti kwartata? Kabailan ta nga ipaopera dagita matam manang. Anyat sirbi ti kinabak nang ta. Nuag na nayon datan ti kinabulsat mo. Uwan nga ron. Agyaman na kama ng Erika. Ha? Agyaman na tapakirkiridam na ti pakinakap mo. Nga itilikodan iti napasamak kan ka. Adda ka lang tamang tartarabay kanya kadagiti negosyo tayo. Tsaka ba lang ti amin asin siya lang mana. Kasapulan kay ti biyag ko. Tsaka muno niya ti pagbanagag. Numapukaw kay ti biyag ko. Manang Erika. Nairit ni Teddy ti dun supa dito'y salas. Kabayatan ti panagin inistoryami. Saan na napupuotan? Anairidip na gaya man. Nabambanog anang opisina ang nagmalam. Kat dito'y balay ang nagdiretso. Apaman analpas ti trabaho na. Itaklaan adlaw. Nagtakal ti imresan ni Teddy. Diyos ko. Pakawanan na ko, ma. Basol ko. Di pa nagsakripisyo ita ni Teddy. Gapo kanya. Nagbasol ang kadakwada kinili. Nagpamaranga kon abulsa. Gapo iti pan naka-aksidente.
diraklatan. Kaya't ko ama-am no aging gat kaano akabalandak na ipatag. Akas iti paningipatig ko kadakwada. Asaan agapong adakwartak. Iso anapatagak mat kadakwada. Anya? Saan mo nga ipaopera da kita matama ng Elaine? Uwan, Elaine. Ala, apa nagbabawi ka matan nga agpaopera manang? Iti anya aga po. Awan. Basta, yak kaya atin ngagpa-opera. Manang? Sana bali. Takabaalam matan nga ematunan dagiti negosyo tayo. Napanunod ko ajakon agpa-opera pa'y. Ta siguro, napasamak kanyak ti kastoy. Ta talaga aday to'y tigasat ko apagbanagan. Iso ajakon agpa-opera pa'y. Di ka agdanag. Ada aklata amang bayabay kan ka may papan kadagiti negosyo tayo, Elaine. Saan ka abay-bayan, ading ko?